وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriakan syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriakan berselawat salam ojok Nabi pelungguh titiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq pengiring saq biase, pengiring beriuk-riuk, sambung ati angen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, Allah, Allah. Pelungguh titiang kumpul di majelis zikir An-Nur niki due kali seminggu, malam Selase dait malam Sabtu. Perkumpulan pelungguh titiang saq malam Selase dait malam Sabtu niki kadang iniq kurang sejam, kadang iniq lebih sejam. Nah, ie toq perlu penting, pelungguh titiang tengiring beriuk-riuk manfaatan. Saat pelungguh titiang saq tekumpulan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq majelis zikir maraq entan saq niki, tekadu, teguna, teajahan, teneki. Ati angen pelungguh titiang niki, adin luwiqan bae entan inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin luwiqan bae entan sebut name Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq kesempatan saq sekediq atau saq semendaq niki. Sengaq ndeq naraq dengan ndeq nyesel lemaq tatkale uwah mati. Berembe pun ketaat kepejun eleq dunie niki, rate-rate ie nyesel doang mun uwah tame kubur. Napi saq lalo seselan nike, ie araq doang waktu-waktu kosong saq kedun sie-sie, ndeq kedun gaweq kesolahan. Mawinan nike sendeqman pelungguh titiang tame ojok alam kubur. Adin bau kedian kan nyesel lemaq to alam kubur. Paling kurang, tatkale pelungguh titiang kumpul eleq taoq saq ngaji, kumpul eleq taoq saq zikir, teusaheang adin saq araq bae entan mauq inget ati angen pelungguh titiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki perlu pelungguh titiang yaq letih. Perlu pelungguh titiang yaq perajahan. Sengaq ie luar biase manfaat, luar biase kelebihan. Napi bile pelungguh titiang niki terus-menerus yaq berajah, yaq letih ati niki berzikir inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biase tekicat kelebihan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq dalem idup pelungguh titiang eleq dunie saq bilang jelo niki, salah sopoq eleq empat perkare wajib pelungguh titiang yaq dait salah sopoq niki. Pertame, tekican nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedue, tekican musibah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketelun, tekican tegaweq pegawean toat atau atau pegawean solah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq keempat, iniq temasih tekican gaweq pegawean lengi atau pegawean dose isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq tatkale pelungguh detiang niki terus-menerus letih ate pelungguh detiang niki berzikir, sebut name Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah, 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 maka pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq jari tulung bantu pelungguh detiang niki, berembe yaq care, berembe yaq sikap, tatkale pelungguh detiang tetakdiran terimaq salah sopoq langan saq empat baruq nike. Tatkale ate pelungguh detiang niki terus-menerus inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq tekican nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti yaq tulung bantu pelungguh detiang niki yaq terimaq nikmat nike dengan care saq bersyukur. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tulung bantu pelungguh detiang niki, buq pelungguh detiang niki tao bersyukur, terimaq segale rue nikmat-nikmat saq pelungguh detiang tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Ie kembe buq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq saq ate angen pelungguh detiang niki nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir Allah, Allah, Allah. Sengaq ndeq tapaq piaq-piaq isiq pelungguh detiang niki rase syukur saq araq leq ate angen pelungguh detiang niki. Niki pun merupakan rahmat nikmat saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiq sebab ate pelungguh detiang niki saq nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile pelungguh detiang tekican leq ate niki rase syukur isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu nikmat-nikmat saq pelungguh detiang tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike pasti yaq tetuntun, yaq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq guneang nikmat-nikmat nike ojok taoq-taoq saq demenan, ojok taoq-taoq saq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh detiang nikmat nike. Ndeq temele yaq kedun ojok saq ndeq demenan, saq ndeq senengan, saq ndeq suke ridean isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saq jari bimbing, saq jari tuntun pelungguh detiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq sebab pelungguh detiang saq senantiase ngeletih ate niki nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir Allah, Allah, Allah. Kemudian mesang deang yaq terucap isiq lisan pelungguh detiang niki, tatkale pelungguh detiang niki tekican nikmat kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maraq niki entan yaq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale ate pelungguh detiang niki terus-menerus nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tatkale Allah Subhanahu wa Ta'ala takdiran pelungguh detiang niki mauq musibah. Napi pun bentuk musibah nike, baik nike penyusah, baik niki penyakit, napi pun aran, napi pun bentuk, isiq berkat ate pelungguh detiang saq terus nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, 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 maka pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq tolong bantu pelungguh tiang niki, sehingga napi pun musibah, penyusah maupun penyakit saq pelungguh tiang tetakdiran dait isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, pelungguh tiang yaq tekican sabar isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ruen keberkahan, niki ruen kemanfaatan. Napi bila pelungguh tiang niki terus-menerus yaq urukang, yaq letih, yaq ajahang ati pelungguh tiang niki nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir Allah, Allah, Allah. Tekican nikmat yaq tebinaq jari panjak saq bersyukur. Tekican musibah yaq tebinaq jari panjak saq bersabar. Kemudian tatkala pelungguh tiang niki tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala gaweq pegawean-pegawean soleh, maraq misal sembahyang saq lime waktu maupun sembahyang sunat, maraq misal berzikir maraq entan saq niki, besedekah, segale bentuk pegawean-pegawean soleh saq pelungguh tiang tetakdiran gaweq dalem idup saq bilang jelo niki, isiq berkat ati pelungguh tiang saq tetep nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ngican pelungguh tiang niki kesadaran. Yaq inget bahwa saq takdiran saq ican pelungguh tiang gaweq pegawean-pegawean soleh nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq tetolong bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq pegawean saq pelungguh tiang niki bau isiq yaq gaweq. Nah, niki saq pelungguh tiang yaq tekican inget isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatkala pelungguh tiang niki tetakdiran gaweq pegawean-pegawean saq soleh. Ndeq tebeni bilin sopoq kalimah nike. La haula, ndeq naraq same sekali hal. Artin hal nike amal atau pegawean-pegawean hakikat. Pegawean-pegawean saq gaweq isiq batin atau isiq angen atau isiq nyawe pelungguh tiang niki. Same sekali ndeq naraq nike saq pelungguh tiang tao gaweq. Wala quwwata, same sekali ndeq naraq pegawean-pegawean syariat. Artin pegawean-pegawean saq gaweq ngisiq anggote awak pelungguh tiang niki. Saq gaweq ngisiq ime, isiq nae, isiq ucapan, isiq penyerioq, isiq pendengah. Same sekali ndeq naraq pegawean-pegawean syariat, pegawean-pegawean saq nyate, saq pelungguh tiang nike tao gaweq illa billah, melainkan pegawean hakikat maupun pegawean syariat nike pelungguh tiang bau isiq tegaweq sengaq pelungguh tiang niki tetulung, tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang bilang jelo, kadang bilang malem, pelungguh tiang gaweq pegawean-pegawean solah. Laguq iniq ate pelungguh tiang niki kadang ndeq sadar bahwa saq jari takdiran, saq jari ican pelungguh tiang niki buq tebau isiq tegaweq pegawean-pegawean solah nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tulung, saq jari bantu pelungguh tiang niki. Nah, laguq isiq berkat ate pelungguh tiang niki saq nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir eleq ate niki Allah, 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 maka pasti piran pun pelungguh tiang niki yaq tetakdiran gaweq pegawean-pegawean bagus, pegawean-pegawean solah, selalu pelungguh tiang niki yaq inget, selalu pelungguh tiang niki yaq tekican sadar Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ican Saq jari tulung bantu, bun bau isiq tegaweq pegawean-pegawean saq solah, saq pelungguh de tiang gaweq nike. Nah, kemudian tatkala pelungguh de tiang niki tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaweq pegawean-pegawean dose, pegawean-pegawean maksiat. Laguq karena ate pelungguh de tiang niki nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, melalui zikir Allah, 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 maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq tulung bantu pelungguh de tiang niki. Berembe care yaq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tatkala pelungguh de tiang niki gaweq pegawean maksiat atau pegawean dose, maka yaq tekican ate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala mele taubat, mele istighfar, nyesel tekican ate angen saq uwah gaweq pegawean-pegawean salaq, pegawean-pegawean dose nike tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq berkat ate pelungguh de tiang niki saq nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir Allah, Allah, Allah nike. Sehingge tatkala pelungguh de tiang tetakdiran gaweq pegawean dose, segeralah arun Allah Subhanahu wa Ta'ala turunan bantuan pertolongan ojok pelungguh de tiang niki, tekican ate angen mele taubat. Bu, panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq taubat nike adalah salah sopoq golongan panjak saq tetunah, saq tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha yuhibbut tawwabin. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ie betunah, Ie bekangen eleq panjak-panjak saq bertaubat. Ndeq tiniq ie bertaubat lamun ndeq tetakdiran gaweq dose juluq maraq nike. Laguq sengke ie bertaubat lamun ndeq tekican angen mele bertaubat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sulit sukah sengke ie tekican angen saq mele bertaubat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun ndeq terus-menerus pelungguh de tiang niki yaq sambung ate angen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, Allah, Allah. Nah, nikilah ruen kelebihan pelungguh de tiang niki saq letih terus ate pelungguh de tiang niki berzikir, sebut name Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalem Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun bemanik, "Man a'rada an dzikri." Sai-sai saq ngengos, ndeq mele berzikir, ndeq mele berjuang, ndeq mele berajah, ndeq mele usaha, aden saq mauq bae berzikir aden niki. Yaq inget, yaq sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq letih mele ate niki, yaq berzikir Allah, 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 cuek. Man a'rada an dzikri, sai-sai saq ndeq mele gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mele jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Maka sai-sai saq maraq nike, ie ngengos aten, ndeq mele inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mele sebut namen Allah Subhanahu wa Ta'ala, cuek awak niki, ndeq mele gaweq pesuruq-pesuruq Allah, ndeq mele jaoqan pembalaq-pembalaq Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Pasti idup niki yaq sempit, yaq susah, yaq gundah gulana. Nah, saq bemanik maraq niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki makne tatkale ate pelungguh de tiang niki ndeq uwah nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ndeq dua ia ajahan berzikir Allah, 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 ati niki, niki maknen ati niki ia ngengos. Ndeq mele inget Allah, ndeq mele sebut Allah, ndeq mele gaweq pesuruq-pesuruq Allah, ndeq mele joqan pembalaq-pembalaq Allah kadu awak niki. Maka pasti kehidupan leq atas dunie niki ia sempit. Gundah gulana, jelap sili, jelap emosi, maraq niki. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Nabuq lemaq leq jelo kiamat, yaq teoros bentang leq jelo kiamat dalem keadaan bute. Maraq niki. Nah, niki ruen balesan Nabi Bila, leq mangkin pelungguh tetiang niki selalu yaq ngengos, ndeq temele yaq berzikir, ndeq temele yaq gaweq pesuruq-pesuruq Allah, ndeq temele yaq joqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka perkumpulan pelungguh tetiang saq setiap kelem Selase, setiap kelem Sabtu leq majelis An-Nur niki, niki bukti bahwa pelungguh tetiang niki tetunah kangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq temungkin baya kumpul ojok taoq niki lamun ndeq araq angen. Buq sai saq jari bolak-balik nangen niki, ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tetiang angen mele dateng ojok taoq saq niki, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tetiang kemampuan, kekuatan sehingge baulah pelungguh tetiang kumpul leq taoq saq niki dalem rangke pelungguh tetiang tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala berzikir. Berarti ndeq tengengos jari, ndeq tengengos langan berzikir. Tetu-tetu pelungguh tetiang niki tetulung tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetakdiran ate angen mele berzikir maraq entan saq niki, maka jari balesan niki pasti dalem idup leq dunie niki, pelungguh tetiang yaq tekican ketenangan, yaq tekican kenyamanan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun tan yaq tekican dalem idup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dunie niki. Isiq berkat ate pelungguh tetiang saq terus-menerus nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kejadian-kejadian saq terjadi nike ndeq sesuai kance kemeleq angen pelungguh tetiang niki, laguq terjadi. Maraq misal pelungguh tetiang saq sakit, atau araq keluarge pelungguh tetiang saq lalo tunah kangen, ie tetakdiran sakit isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq misal pelungguh tetiang saq nike lalo berteni, selapuq bekemeleq aden solah bae doang. Laguq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala doang nike kurang solah. Laguq isiq berkat ate pelungguh tetiang saq tetep berzikir Allah, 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 yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ride terimaq selapuq. Berembe pun saq entan teatur tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq napi pun saq terjadi leq diriq maupun saq terjadi leq luah diriq, ndeq mungkin yaq terjadi lamun ndeq wah takdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki manfaat, niki kelebihan. Napi bile ate pelungguh tetiang terus-menerus nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, Allah, Allah. Niki artin Allah saq maha baik, Ie yaq jari tulung bantu pelungguh tetiang niki leq dalem saq hadapi segale sesuatu saq sampun takdiran yaq terjadi untuk pelungguh tetiang niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.